Mezüngbuba nung, Laishiba nung ashiba amaji, tekolak nungi temesüla tashi asenok asen tsüsüna inyaker külenang asenok chiyongtsü angutsü ta lir. Molo, asenok ayir asangur asüdang yabo, tatidang jenti arutsü ja. Hangwa item ajakji koktettsü atema Tsüngrem dang tashi meshir jajang ja. Relationship nunga Khrista tiyong südaktsütsüla. Korinth kaket nunga tenyar Pauli shia lir nungla, temeimi aremzüker, temeimi atasar. Anungji shibai matateter, pa or lai chichiba temeim mangateter jaji. Nai ashiba ajak ni inyaktsü mulunga lir. Saka oda, ni masü tashi ne dang memory ka yunür ja. Taser iba memory jagi dang asüngua, ni pela litsüba. Oda asenoki TV nunger nung tangar lima nükshia prangunga, asen lima sa tajungba jaya. Tzü mopung tajung, alinük tajung, aser tangarbo imala lima repranga sen ayaka indoka senen nunga asenokbo angatidang item ajak ya angur ya. Ai, director ba, na arur, asen arogo nung lanur ministry ya, odang aji kanga dang liru metema, inyaka oba angur. Aser arogo ajaki na dak kanga dang pela lir. Nano Tsüngrem tenüng sanga, ano mapa tajungtiba inyaktsü bilemang ma no? Ya, jangra tema dang inyaker pastor ba. Tanü süngputu nung ya, lanur anishitsüba ya, kanga dang tasaka ya. Anungji Tsüngrem dang shisatsü ano tali meshia, nai ano asen neshia tajungtiba inyaktsüji, Tsüngremer tashi nung inyaktsü, nai ano meranga ma no? Oko ni akok tashi asen lanurtem ajung mesütsü merangtsü o. Asenok tanü alima ya repranga bangla mapa manguba problem ya olura naji ya. Odang asenok tanela wadangji aika dang lir saka bilema aor bangla arogo ya lanur asoshi mapa angutsüba nung ya temulung agüja asenoki inyaktsübaji lenmang karbo lir mali. Degree tamalembo degree atemeta ka angu nunga tazüngba tera dang alira bangla ta mapa tila kabo government ya agütsür. Saka tanü asüngbo ya nisung ajak, lanur ajak, aji degree balala bener, degree tululu bener, government ya ajak denji mapa magütsüteter ta asüdang ya aika timatemer. Business mapa ya odang aji asenok mapa masü amai, asenoki tsümar denji toktepa, tsümar menepaji meinyakteter ya. Tadang bilema nung asenok ya arogo i tebilemtsükaji, Tsüngremi asenok nem tzü mopung tajung agütsüba ya, ali tajung tesadem agütsüba ya. Iba ya asenoki temulung agüja ali dangi meyipba. Inyakba na nenoki tang kanga dang junga sa inyaka aotar o ya. Iba ya arogoi kanga dang junger ta repranger ya. Anungji ano nenoki ano iba sentong ya lenmang balala bushiteta, ano tajungtiba inyaktsübaji ano meranga mano. Aini, pastor ba odang onoki akok tashi aji bilemdagi aji saka nai shiba oren ajakji shidaka ta ni oa agizükerji. Ata sür na, tanübo nü dang langka shidi. Na ya Tsüngrem dang alitsü masü do. Ya tetsür agizübaji sa bilemdar südi ya. Ai, pastor ba, odang bilema lir o kibong tsüja. Shidaka aji, na tetsür lir malir do, aji melir bangla asenok youth department nung ya de, general secretary la ya, ayila ya, odang tetsür tetemsüba ta sar banger odi ya. Ai, pastor ba iba tashiji bilema maoa ji ano. Ai, na joko sarasadema bilemdanga mai. Aji dang Tsüngremer sentongji koba ta asübaji, aser Tsüngremi na dang koba tuyur ta asübaji, nai dang sarasadema bilema. Ozü temtsü kena dia na atema sarasademtsüsa iba atemaji. Na joko ministry abo dang kanga dang junga inyakter Tsüngremi yaritsü. Saka na ano ni dang personal life nunga tetsür tajunga nguteta, pa denji külemi junga inyakar bangla ibaji ano, nai ano tenzükba wadang nungji tuluba tajungba inyaktsü. Taji, odang sarasadema tatsü, joko tanüji mapa inyaka aotsü asenok. Taji, oda ni na atema sarasademtsüdi, aser joko mapaji tenzüka aotsü ta südi. Ni sarasademtsü ni. Kibuba Yisu, ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür, iba anepdang ozü tenzüker, youth director den, ne temoatsütem, aser inyaka aotsü asoshi khurettem, tebilembatem, aser ano talisa, pa taküm nunga, nai moaja aliba, kodaker sentong, pa asoshi teyariteperka angutsü asoshia, onoki ne dang sarasademer, aser tangatetba meshir. Tsüngremi mapang tetemsü nung agütsütsü, aser yamaji takaraba nung ibaji nguteta, iba den kibong kümteta, ano tenzükba wadang nung tali tajungba inyaka aotsü, Kibuba onoki ne dang sarasademer. Tanü tetenzüker sür, ano koshia mapang shia, ne dang asüngdanga mepishia litsü, Tsüngrem nai iba khuret ozü tenzüker nem agüjang. Kibuba Yisu, tanü tenzükba wadang nung kechisa inyakdir, item ajak nung ne teyari temoatsü lidakjang mada. Yisu dang taoji meshia, tashi meshia sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongsang. Amen. Oi, hello. Aka, ketia pra? Apa, etu tu iman osor te ase to. Tu notes bi xerox kuri time hoise to. Oi, upai nai, mangi sabo aru to. Hoilebi sa de, ba, iman porta puri bole to pagla hoi jabo de. Oi to, upai nai. Thik ase to, all the best. Chalo, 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 thik hai. Hongde? Hao. Oya lir mali? Oya kidang mali, atao ni tora maya. Oh. Ai, ano to ni kechi azü tokaji ya. Phone ayonga magizüker. Kecha mara oda. Ni honours paper nung notes ka ta beni arubanga room nung alitsüji ni ajidang de no. Oya kidang malia. Kecha mara. Ya, na ya kidang lia na ya. Nunuibo na bazar ilu ta shiba toji. Ya koda phone ayonga magizüker. Langa na. Wa ama, tenüng tajak camera man to ya. Ni jimi wa ya ngashi mangashi ya. Ali. Akala. Yo, ni ya joko tenüng tajak ka den jembir na ya. Ni jimi wa ya ngashi mangashi ya. Ai, ama, oda süngyanglo ka den jembir ama ya. Ya, kechi nung mood rakaji. Ali. Yazü jembirtembo mapang indoka kecha mejembir ja. Aka, ano, ni yang yazü jembir kümdaktsü na? Ni kodang yazü jembibaji? Aor jagi ni aor ta shitsü ma aji do na. Na ya na, yazü nung tula asü madang ade. Ya, kechi ha jembir ka? Ochi jembir de. Hangwa nenok yazü agi melangba ngar lir jagibo, ochiji kodanga mangatettsü. Tsünü san kübok agi mi ta süba nenok amaji süngdang ajar de. Ya, ni kodang yazü jembiba ashirji ya, ni na ashioktsü lir na? Nibo mashioktsü o. Hangwa na ne ha shioktsür de. Ai, ya ma oda kümbai pei ya medema arur. Tatem nungbo ano yazü jembir ashikülak niwang kümdaktsür ja ya. O ya, oda tera kümdanga jembiang ja. No. Kanga kümdanga jembir wa. Yazü jembir dang, yazü jembir nisung ta jaba dang ar. Manganer bang yuzang ma. Ya na mood kizung raka ya tanü ya. Kar den nara teper. Kü kolak nunga ajak inoktsür ma di do ya. Ni mood junga dang lir oda. Hangwa na ama nisung angudang ya na. Küsü ya telüpleba ajar de. Taji na molo. Ana küm aika jangartem dang metema arogo. Har ne dak nung ya tajung aika dang agazükogo. Har ni ya takoba tashi agi kü shisatsü agi na yari zümerangogo. Hangwa na ya na, kü taküm atema temetsüdaktsü lung tuluka küma tokogo. Taji na, asenok talang nung ya dang jungtepdi ja. Na kecha beni araji bushir bener wangma. Onokbo langa kar ya aor. Joko taochi pudi süogo no. Wa ama. Ende? Hao. Oja lir mali? La kidang kidang ya ogo to. Oh, o ya koda. Wa nai memteta na. Ya, kecha? La beni wa dang ogo to. Kodang aoaji? Ne dang masha na. Ai, masha do. Lai nang phone number mali ade? Phone number ka sadang share. Ni phone na ajar. No? Aunty, salema aunty. Salema mulu. Junga dang no aunty. Junga dang o. Oh. Esther bo mali na? Esther la ya, tetsü dang tsü den chimang ya, wa do ya vacation amungi. Oh. Ta nung kodang arutsür na aunty ji? Hopta ana asüng agi zali za. Ni oda ni arangla, ni oda kanu wali. Ai ne. No, ni no. Ai ne. Ki Vicky, ki ain nujimbi break up kushiba. Oyo, mola galti ase. Sob mola galti ase. Oi, iman flirt marina birai ase. Kot nobo? Aya sadi, moi temptation te girise o. Etu para uthibo para nai koa. Aro apni la original Esther bi kinaka ase? Ki ajikali toh original duplicate banai dise naki, misa misi. Thik ase. Apni la sweetheart Esther toh kinaka ase? Tai toh boyfriend bi ase. Enia kurina shadi kuribole plan kuri ase kurina hunise. Aya, boyfriend thakile bi ki ase? Try kuribi na. Etu try kura nokura la chari dibi. Vicky na, mojimbi life te aro toh serious hobole time hoise o. Oyo, college te bi eni tamale kheli thakise moijon. Bodmas bi kurise. Hoilebi Isor toh na bishi morom kuri de moikhan ke. Aro ali toh Pune jaise koina khobor hunise toh. Hoyo. Exam khotom hoina bi moi taike log pabole eman try kurise. Hoilebi log bi pa nai. Enia kurina taila ghor te jaina hudise. Etu time te koise, Pune jaise koina. Taila phone number eman call kurise hoilebi ja bi ja nai. Taila bhoni ke eman jabardasti kurina number mangise. Etu bi switch off kuri ase. Ki misa hobo ki? Eman saal shadi kurina aise. Hoilebi ali toh nokoi nai jaise de. Moi bi nobuje. Tai ki hoi ase? Sade, etu na, ali apni jun bitor te ki hoise etu toh apni jun hi jani ase. Hoilebi na, Jungshi aro ali khan toh na, samna graduation la result nula time te prai life te ki kuribole ase ekdum set kurina ase toh. Moi jani ase, life te ekdom serious nula to. Oyo. Moikhan system bhal ase, bia ase koina kiman hala kurile bi, manu age jabole khan toh eni jai ase toh. Ajikali dunia toh eman fast hoi jai ase. Moi bi najane, moi la future toh kina settle hobole ase. Ajikali peon chowkidar khan la kam pabole eman dukh hoise. Ki jane, moi toh muthia khan la kam bi ekta kurina khotom hobo nai life toh. Sadi, apni bi madak tu najabi na. Aru moi tu ki misa kona life te ki kam pabo mon dina kuro. Hosa bi koise aru ama baba na ekta ke bi namangibo. Itu mola plan ase. Right, Vicky. Apni para bhaba toh bishi bhal ase de. Moi la life toh ki hobo moi etu bi najane. Moi la future toh eni blank ase. Tala. Exam atongor ji len meranga züngtsüla ono. Hai jao ti. Mulu. Na result matokdangji training ka dang agiang kodo. Oya. Tang mo kija training ama kiner ja. Mulu de. Na tangbo, kecha training agütsü mejembi zao. Ni de anda MPSC exam ana agüjang ta nung, sema lima lenlogi, company nung inyaka lir aji. Nabo, kechi hadi aka, Kohima Dimapur nung, coaching center ka, oba jembitsü ji, na yangji agütsütsü. Oba, oda graduation dang result ya tokor dang jembide itemjibo. Numulongba agi na, küm aika lia rogo. Na tangbo onoki ashiba angangko to ya, wonder ashiba ya. Aya, oda tang nungibo pressure bo itabo takazüko to. Oda ni pass asü muna, university ka nung imya züngzao. Ta ser idakji sek ma nungang, nenoki ashiba ama inyaktsü de. Mulu di na ya kecha onok den ita küpterbra. Onok liang nenoka lir to ya. Haoja ni amenta lir. Ha ni a kü bilemba ashirba de. Ai, ojang hang. Asen kibongbo yamai dang raratepa dang alitsüba na ya. A, obala dang shangba. Nenok mulungba agya. Tang nunga ta yazüker oa ji. Muluti, na kechi asüba agi oba den ya yamai rarateper ji. Aji obala dang shangma, ni tai ma do ji. Ojang hang, imli bilema. Ang tala. Ni tai a do ji. Mulu, na kechi ha bilema ka züra jaya? Ya, student ajak ya graduation result madokdang ya, ita ha confusion nung kazür na ya. Na kechi jembir ya? Kü taküm yabo oda tangtashi confusion nung aja oya. Ozü metemer o ajak pei kechi line ya ozülar aji decision agio. Ao, oda nenok ya option balala aika agütsü. Obalai NPSC coaching agidaktsüner. Na ya training ka agidaktsüner. Taser odila nungeribo business line agidaktsüner aji. Saka oda nibo imyangzüngner ja. Mulu na, nai kechi jangrar aji inyakang ja. Saka na, tsürabur tembo ya timtesü agi jembiang ja. Oja. Oda ni ya shinga mejashidaktsüner, shinga mirudaktsüner. Saka oda ni ya kangkan depression, frustration nung alidang, obala den ita rarapranga. Saka nenoki ameta lir to. Asenok ajak rongnung ni ang obalaji temeimba ta. Nibo obala atemang shisa bulua agütsür o ya. Pa idang ali nungbo arishi malangtsü to ya. Aoja. Asenok ajaki aji dang bilemdarogo. Saka na obala pei mapang nung melenshitsü ako. Sanga ni. O ya, nenang oang tajung aika angashir to ya. Aoja. Ya kanga confusion nung lir ja, iba atema ya. O ya, aogo. Asen dang malangago. Saka oda pari ang asen ja kinra ongla kecha ma to. Ni oda okula to kanga tenük sünga chirodia to. Vision aliba niyong kata to to. Aija. Oda asenok ajaki timla tajung ka yuti ma. Sangte. Hao. Tanü school iwar ma? Ogo. Ai. Ni ya chuti mapang kidang yarutsü marutsü ya? Last week dokan jembiba laji Delhi University nung MA join süogo ta shia ja. Nenok mejembir na? Hao, oda. Ni phone ayonga lai magizüker. Aser call back amahar to ya. La hao ta laji kanga mazüng ya lir jina. Da, phone asünungbo salema ta shizang mai, no? Lai call asünungbo ne dang aken call sang ta shizüker. Aija. Ana ai Sangte. Oya menungrar ma menungrar? Menungrar de. Ai, nunu to Dimapur pungu süde? Aoja, tanü to tongo koda pai phone asa. Ao, tajunga aser ai, pa MA to NEHU nung agitsüba to? Aoja, aya, kechi kübu nunger ibo pa coaching dang agidaktsüner ko, saka nibo training kar agiang ta shinung, pai MA ji dang aginera ta asüji to. Joko pa mulung südaktsü de. Kecha masü ja pai dang jangra bangla. Ao, oda mopung küleni aoner ilenji dang aorji to na, ozü mulutiji. Kanga shisa bulura ko noka ya. Ai, Tsüngremi nisung sa nem sempet balala agütsü lirji to. Aser pa Shillong jai koma atur? Pa Dimapur nungi Guwahati tashi train ya atutsü. Ta aser Guwahati nungi Shillong tashi taxi hire süra atutsü de. Oh, tajung asenok ajaki dang sarasadema ta lidi ja. Ai, ai. Oda ita ishika la. Nungi oda temulungjang nung kanga dang ronga ya bilemba odang langka kanga dang shiner ya. Ai ni, shiangma. Oda nai kechi shiner ni aterabo meteta lir ama ko. Pastor bai ne den jembiogo na? Kendang masü, joko teti anaben asembenbo phone ser hapta pura ya joko. Ai, asen pastor bai na kanga dang smart ji to na. Aji saka oda ni keyboard aji oda ni oka na shidi. Oda ni theology azüngba anogo nungi Tsüngrem dang sarasadema tetemsü tetsür ka moajang ta kümishika sarasadema liasü. Na ajurur külen ta tangar teyari nü yimya yipung tajung, sürua ajung, oda na ajurur külen kü temulungjang nung, anepdang ao nung, na dang bilemer ya. Oda na tebilemba tanga melira bangla, oda Tsüngrem dang sarasadema ken bilemdang nung koma. Oda Khrista kangki den külemi sati kolizang tajung agir, Kibubar wadang külemi takümtepa inyaktsü asoshi tebilemba ni oa ayur to ya. Nai koma bilemer? Koda kecha sü, kecha melangzür na? Ai toda kiba kimtsü ya, temela masüji to na, oda sarasadema atatima. Tsüngremer sentong mesüra, oda asenoki aika bilem yonga, aji mataloktsü, ta ser Tsüngremer sentong süra bangla ajakji takok lir. Oda nibo next month ji ozü tsürabur ani arua ajurutep nüba ya. Ai, nung ni, terabo aremzüka dang ni. Oda masü tashi, alitsüba sentongji to, sarasadema dang, oda atatima na. Aji hai ta shiba südi to. Bilemdangdi ta shirba de. Ai, ai, ai. Koda nai bilemdanga liang. Aji saka tekera tiba nung dang langzütsü merangang, anabongla dang sarasadema Tsüngremer sentong südakjang ta atali tijana. Hey bro, excuse me. Apni la bag. Oh, oh. Etu train para jabole ase? Hoito, hoito. Etu Cindy ase? Oh, aor na? Etu aor to. Mulu dia o. Ho. Na, o, yang nung ya na? Mas o, ni Kohima nung ya o. Oh, ya Mokokchung nung ya. Ho. Tasür na, Guwahati alur tang ya o zübang kisi. Ni Guwahati alur zü, tasür kran ano, NEHU nung züng zü, Shillong ya zü aja. Oh, ata. Ni idak sia züng ya tur ya. Oh, tur aja. Na kiji subject nung major kiji ba? Ni English nung, English ar na oda. Kü taküm ya reprangdangra, tamakok rongnung chuba, obala ojala nema atangtsü asoshi. Ni kecha minyaktet, ken temenen nung tazüngla, saya sabu ni mejangra. Kenübo alima dang sa